Anti-Radwafi. N bela Tamale Metro CI Department, Police Headquarters. N kpɛla drugstore bɛ kpɛŋ maa ni n ti da tim. This is my card. Okay. So n yɛn dala paraa maa ka nyɛ ka paɣasaribili ŋɔ kpɛna nimaani. O ni kpɛna dinni ŋɔ ka o ku guum na ka o suhu ku gɔn tɔri ŋɔ ka o yɛli ni o yɛn dala tramadol. Ni tramadol? Tramadol. Ka n za nimaani ka gbulisiri tibili ni n wum o ni yɛli shɛm ka o ti ni o ni dala 20 pieces ka gbubi 50 cedi. N ku ʒimi ka o dali ka n puɣisi doli o ni n nya nyɛ o ni be luɣ shɛli polo. N boli o ka o ti kpɛri na yuli ŋɔ ka n bɔhi o ŋun lee ti ma ka o yɛli ni o biɛli n-ti ma. Din ŋuna ti kpɛm, man yɛli din ŋuna ti kpɛm ka n ti nya a bia so ŋun ti ma ni a ti dabi tramadol 20 pieces ka mi ni ya ŋɔ gomnanti baani li mi. Lala n-nyɛ li. Kaafin ka so ti yɛn da tramadol 20 pieces di yɛn nyɛla doctor's prescription, doctor nim yɛn prescribe li ti o ka o chaŋ ti da lala tim maa. Lala n-nyɛ li. Soli kani ni o chaŋ ti da lala tim maa ka di pala doctor's prescription ka o yɛn gbuba. Lala n-nyɛ li. Ka n di yɛn bɔha, nyini n-shiri tim o, nyini n-nyɛ o biɛla, nyini n-tim o ni o da lala tim maa na bee o suhuyurilim ka o chaŋ ti dari lala tim maa? N kani. Pasaribila, dim suɣilo a yuli. N biɛli ŋɔ nyini di tim ma ni n chaŋ ti dali na. Mani? A biɛli mi? Ba ba ti chaŋ ti bɔhim paɣa Samara ka ni biɛɣu ni. Jɛ ka a mi ma. Ʒiri ka o ŋɔ shɛm maa o. Ei, n Naawuni, biɛli. chɛ ka kara, chɛ ka kara, Naawuni zuɣu, eh? Di tu ni kaman i yɛn i i i di tu ni i maai maŋ biɛhigu puuni, a yɛn ŋma ʒiri pa so, ka a lihi fɔn shɛli dala maa ni be, ka mi ni a ku tooi ŋma shɛli pa o. N biɛli. Bro, na. Suɣilo, ka nyini nyɛ naa tia maa? No, no, no. Ŋuni m-bala, No. n biɛli m-bala. Ŋuni ʒi ma kuna yɔŋɔ. Point of correction. Point of correction. N yuli m-booni Basi. O yuli m-bala, n biɛli m-bala, n biɛli. Officer, officer, Naawuni zuɣu, a mi ni ya Naawuni zuɣu, Naawuni zuɣu, a mi ya ni Naawuni zuɣu. Ya ka miya, ya ka yina, a biɛli nyama, man na ʒi mi o. Ya ka yina ti timda. Ya ka yina ti timda. N ka alaafee ka faai tiramu do. Bɔi muɣusa ka faai tiramu. Baba ti chɛ ti faai pa samaara. Ti mari dam. Naawuni man ka faai. Man yi a bɔra to kuli yi zaa man ka faai man na ʒin mali paɣa. Di kuhira yɛli man Naawuni zuɣu ŋuni ti ma laa tirama dɔn. Yɛli man Naawuni zuɣu yɛli ni ka n chɛ. Maa ka ti zani tiɛn chinchina gba shɛli ŋɔ ŋuni ti ma tima ka di nyɛla bɔli ka na ka di nyɛla bɔli muɣusi bɔli bɛ n hankali puuni. Ka n faani tira ŋɔ, bɔyi ka n Yɛli nyini ku yili bia lo laɣiri maa loori ni n zaŋ ti ma dini m-bɔŋɔ. Paɣasarila, din ŋma ʒiri pa ninvuɣ maŋli. Naawuni zuɣu ka yi Yɛli zaŋ mi chaŋ yi paɣasara ŋɔ nima, lala ka yi ŋma ʒiri pa ninvuɣ suma kaman ŋun ʒi o. Nyama, so ʒiri ka o ŋma shɛm maa o. M biɛli m-bala. No, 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 man na ʒe m-bia. Naawuni zuɣu. Naawuni, m biɛli m-bala, ŋuni n-ʒi ma kuna yɛŋɔ. Mani, officer, ʒiri ka o ŋma maa o. Bɔ ka n yɛn niŋ tira ŋɔ hali bini pishi, 20 pieces. Bɔ ka n yɛn niŋ li? N zali zama nyɛ zaŋla laɣiri maa ti ma, a ti kpɛma paai sama Man na ʒi zama, man na ʒi ti ma. Ya paɣa niŋ ka ti ti ma. Ya paɣa ya ʒi. O sari, ŋun yɛn sama. Ni ni paɣa, ma mi na ʒi mali paɣa, man di yisa man na ʒi niŋ amiliya. Rabash. 1 minute. A niŋ shoda ni paɣasaribili maa ka a ti zo paɣa m-bala. Officer, sorry, maa di ka ni musulmi nya. Musulmi nya o. Ka a puhiri jɛmli. Musulmi yi ti yɛli yɛlimaŋli, o ka o mali representer ka di wuhi ni yɛlimaŋli ka o yɛli. Ti pɔra Naawuni. Ti ni pɔri Naawuni. Ti pɔri Naawuni. N bi mi. Bɛ ni ʒini maa. Ni tooi n sɛcha ayi ayi. Di ka yɛtɔɣ shɛli din yɛl a bɔra yolisi chi, di ka yɛtɔɣ shɛli a ni tooi sachi. Moto key m-bala. Sula moto shɛli ni zaa di key bala. A ni kpe duu maa ni di mali paɣa maa na n-nyɛ paɣa nɛma. M paɣi pam bro. N gba paɣiya. N gba paɣiya. Officer. Buuti ŋɔ n na bi yuli buuti ŋɔ n bɔri ni n nya buuti ŋɔ. Original loori ka from Accra ka n dari zaa Ghana loori nim ku nyɛli. N baŋya chɛ ka n nyɛ nyɛ. Ni di ka taɣibu ni ti gɔri bee ti je kuli bala. Yi ka yi na chana. N chani mi ni n ti bɔhi biɛri. Bɔri la niŋa ka chana ti bɔhi. Dilana maa mi o ni tum ma tuun shɛli ni paagi o sani dilana maa ni. A tuzo paɣa maa n-nyɛ o lan nyari shɛli. M mi ni nyɛ o nyari shɛli maa, kaman di bi ŋmani ninsal maŋli n-nyɛ o. Nyini, ka o nyɛ a binzɔri, ka o nyɛ a bimbaarigu. O mali right ni o doya ka chɛ ka a mindi o doya. Chɛ ka zuŋɔ ka di zana tariga ni a bahigu. A yi ti maan bɔhi ma Samara yɛla, n ni zaŋ a yɛli niŋ kuruchɛ polo ka o shɛhi taba. Yi mali noli o, mani n-ʒi sani na yi ŋɔ ka yi ti bɔhiri ma bɔhi shɛŋa yi bɔhiri ma ŋɔ. N deei som naam, yɛma Naawuni zuɣu ka n yɛra, naɣ n ŋun yɛn birigi Khadija shɛm. Eh ka pick up. Nyam pick up gbuni polo. A gbuni kuli ni tabili ka dee so m-polo. A gba ya ti pa bɔrila gbuni karanima gbuni ka a lihi gbuni maa ka yi maŋmaŋ baŋ ni yes gbuni n-chani maa amaa nyin dini ŋɔ a mi wheelbarrow m-bala tɔriko. Nyama bihima n kpɛhi gearbox maa ka a nya nyama nyama nyam din na jom piri shɛm naa maŋmaŋ gba nuu bee ŋɔ maa puuni. Ai kuna nyɛ zuɣu ka ka ŋmɛ chana bi. Azo na ka fiya ma kabra ku ko tibi. Azo ba ta tuwa yang ne ne nan kama. Mu kai ka pa. Mu kai ka pa. Ma man ku mi ni ban banira agba ma san ta zo ara na ku to zan man. Eh to bo bo da agba ti mama ma nan ke ban ba. Ko ma ba. O chaŋ mi ti niŋ yuun tia Saudiya yuuni kam o gindila Kaaba, amaa duu ŋɔ o zaŋ li mi leei kaliba. Tuɣimbali zalima na chɛ ka n nya a wumsa a ʒii na ŋɔ mi gbaai pam. Yo ka n labisili mo kaman wum. Zaawuni maa ka n sa duhi n-tundira na ti paai kuɣusi biɛɣu ti yɛn neei ka n yina ka bi nya tundira. A zaŋ tiligi lu gbuna tɔri ŋɔ, a yaa zaŋ to ŋun bɔŋɔ gbuna yaa ku tooi zaŋ to ŋun bɔŋɔ gbuna yaa ku tooi. Na ʒe suŋ yi kpe a ni, bira bee mana. Yura yura bee bi niŋ la naɣ zuɣu gbana. Bee bula suŋ ni bam ŋun lahi zali lana. Tuɣimbali zalima na chɛ ka n nya a wumsa a ʒii na ŋɔ mi gbaai pam. Yo ka n labisili mo kaman wum. Nyam bia gbuni tundira.